Winner rokno, winner team rokno joto yapharma bai. Belai khai. Jotono chini madam Baijanti Debbarma no logi lai. Chini tournament first. Chini Kumile sub zonal chairman. Jibon norok nukman khna khela, belai kaham. Tini no yaphari nai chwng. Je football tournament wngmani thangwi tongmani belai khe kha tongthoto. Chini player swnamna nasikmani jotono mwnwi soro soro mamang. Chini tinini o player rokni bumung ang teha tongphano saklai rwnai. Aboni bagwi chwng je oro naina phainairok norok tini kaham khe puila paithak jora naithotok khai nai mannai. Nini bwkhao tongthokma mannai. Obo hai kheno chwng tinini o thwngmungno nai. Chwng tini je haino hai norokno sao, chwng khelarok chwng je referee siddhanto rwo, obono chini player rokno tei je team player, je supporter rokno bo koyo, je team rok je referee siddhanto rwo, borokni kokno chwng narwknani bagwi, tamni hwnkhe chwng thwngmung dui dolni bisingo kisa phano kwplai wngmano. Duita player ni bisingo kaisa change hinai no. Norok nukman khna hasingni khela obo. Chini media rokno tini khai 21st June, 21 tarik June. Chini Sodor Uttor wngya khe ba Simna elakani bisingo kwlaijak Tongma Tarik High School ni thwngnokhao chini borom gwnang Monu Kumar Debbarma, bo khoroksa rwng phwrwngnai, bo o ha swngchar yakarmani balokha. Bo ang je nukmani, bini langmao ni jibon ang nukha, bo khub, bo wngkha khoroksa educationist, sikhabid, jekuno lekha pora ba chwrairokno jekuno matter o belai khe utsaho, mane bo khatung rw. Bono muitu narwgwi no chwng tini chini takhuk okra Monu Kumar no muitu narwgwi bini memory bo je o swngcharo jokhon tongphuru je o elaka o ba o elakani siklarokno, a jorani chwrairokno je borok khlainani bagwi, lekha pora khlaina bagwi, khela dula khlainani bagwi, ini mane joto jagani ono bo je aswk tei bo kwrwng. Bo ebong borok belai kheno kaham, kunu walai suklai kwrwi, khe bai kunu kok kwrwi. Bono muitu narwgwino tini oro kaisa norok nukkhna o jaga, oro bini mukumu no twino ekta memory oro tournament khlaijak kha Monu Kumar Debbarmani. Ebong chwng oro puilano chwng khela naikha je oro employee versus oro TMP Simnani, orthat Tipra Mothani leaders, lead by chini minister Biswaketu Debbarma. Ebong bo tini belai kheno naithok khe thwngkha, bo hat-trick khlaikha, bono puila goal bo rwnai. Omo hai khlainai je oro kaisa je group, kwbangma group no oro thwngpainai. Tabuk tei khub kaisa group hapaikha, MRS group versus Thinang bongni group, borokni wngkhai ekdom original thwngnairok, borok kai sokoi thwngnairok. O khelano naina bagwi kwbangma norok dorshok nukkhana. Omo hai khe bwskango bo teibo kwbangma khela nainani bagwi phainairok phai tongo, phainai, ebong teibo bodol kaham kaham oro thwngpainai. Tabuk phano jara register khaiyakho, ang koinai, phaidi, chini o dakotono bo thwi thanglangmani yagulo phano bini samung tanglangmani mukumuno teibo narwkna bagwi norok kwbangma chini bodol rok, club rok ba jara ang thike football tournament khainai norok phai hwnwi asa khlai. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়।